بسم الله الرحمن الرحيم. 646-нчы гьадисге. Иншааллагь, бугюн къысгъартарбыз, Аллагь буюрса. Назму айтагъан ёлдашларыбыз да бар. Огъар да бир-эки калималар да берербиз, насигьат этме, иншааллагь. 646-нчы гьадис. وعن أنس رضي الله عنه. Анас, биз айтагъан, Пайхаммарны даим 10 йыл къуллукъ этген, 10 йылындан башлап, оьзюгер 19 йыл битгинче, Пайхаммар дюньядан гетгинче къуллукъчу болгъан улан хабарлай. Оьзюгер Аллагь рази болсун, бизге бу хабарланы етишдирген. قال: كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه برد نجراني غليظ الحاشية. Мен бир керен Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламдан юрюй тура эдим деп айта. Ону бир нажрани деп айта. Бир нажранский опурагъы бар, бир костюм йимик шулай. غليظ الحاشية. Оьзю ягъалары бир йымышакъ опуракъ тюгюл, бир къалын опуракъ деп айта. Тартылса, шу инбашларын, елкесин хашыйгъан кюйде. فأدركه أعرابي, бир арап деп айта. Къайтара биз англадыкъ баягъыда арапны. Культураны билмеген, эдепни билмеген, гьюрметни билмеген, бир арекден хум арап деп айта. Гелип шо етишип Пайхаммарны артындан, فجبزه بردائه جبزة شديدة. Пайхаммарны шо тутуп, шо опурагъындан бек тартып йиберди деп айта. Я, бир зат сёйлемеген. «Гьей Мугьаммад» деп айтмагъан, Аллагьны элчиси деп айтмай буса. «Гьей инсан, токъта, таман» деп айтмагъан, «Магъа къара» деп айтмагъан. Гелив-гелив булан тартгъан. فنظرت إلى صفحة عاتق النبي صلى الله عليه وسلم. Мен Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны елкесине къарадым деп айта Анас. وقد أثرت بها حاشية الرداء. Шо асар этип, шо ерин къызартып йиберди деп айта Пайхаммарны. من شدة جبزته, бек тартмакъдан. Ону да тартып, сонг айта. ثم قال: يا محمد деген. «Гьей Мугьаммад» деген. Аллагьны элчиси демеген, пайхаммар демеген. Гьали бир азына къади адамгъа, бир устаз адамгъа атын айта къара гьали. «Гьей, эдепсиз, къара гьали шугъар» деп, бетлешив бар да башланажакъ дёрт де ягъындан. Шону сёгюп итдей де этежек эди. Къарама тарыкъ, о адам динге янгы гирген адаммы, культураны билмеген адаммы? Эгер озокъда да, сен де, мен де юртда гёрюп турагъан, танып турагъан, билип турагъан, бар затны англайгъан адам айтса, айтабыз: «Гьей, не эдепсизликдир, не затдыр», — деп. Амма адамны гьалын англама тарыкъ. Гьали шо ерде Пайхаммар огъар айтмады: «Не тартасан мени бу ерим?» — деп айтмады. «Неге магъа Мугьаммад деп къычырасан?» Не оьзю айтмай, не асгьабалар айтмай. Сонг айтды: «مر لي من مال الله الذي عندك». Не салам ёкъ, не калам ёкъ. «Гьей Пайхаммар» деп айтмай: «Гьей Мугьаммад, шу сени янынгда тюшген мал бар чы, бусурманлар къазават этип оьтген. Не оьзю къазаватгъа баргъан, бармагъан, о ерин эсгермей мунда. Бусурман адам буса ярай, бусурман болмагъан буса, огъар пай бермес эди, капир адамгъа. Нечик де бусурманны шо ярты гьакъыллысы. Шо сени янынгдагъы малны магъа бер», — дей. «Айт, — дей, — буюр, — дей, — берсин магъа», — дей. فالتفت إليه رسول الله. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам бурулуп йиберип бугъар, فضحك, дей, кюлеп къойду, дей. Гьали биз дербиш адам бир зат этсе, кюлемейбизми? Шо дербиш этеген адам этеген затны башгъа адам этсе, ачувланабыз, билеген адам. Шо Аллагьу Тааланы ёлунда, Пайхаммар да шо билимсиз, шо жагьиллигин эте буса, шолагъа гёре болмай, къара, иржайып кюлеп къойду деп айта. ثم أمر له بالعطاء. Гьа, шогъар да беригиз гьали пай деп къойду. Муна шунда битди. Шо адам азына намусу бар буса, сонг бир азына динни уьйренген заманда, англагъан заманда гьёкюнмежекми? Этген затына тавба этмежекми? Эгер Пайхаммар ону тартгъан заманда тартып, оьзюн тутуп, бугъуп ерине, Пайхаммарны гючю биревге де бермеген гюч болгъан деп айта Пайхаммардан. Шончакъы да гючю болгъан. Бир заманда да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биз айтабыз чы, Абу Жагьал къоймай эди Пайхаммарны, Абу Лагьаб къоймай эди, Валид бин Мугъира къоймай эди. Гьатта гелип сужда этип турагъан заманда башын елкесинден басып, сужда этген ер аягъын тайдырмай эди деп айта. Бир керен сужда этип турагъан заманда тартып, тамагъындан бугъа эди деп айта. Валлагьи, Пайхаммар оланы бир къол булан тутуп, селлеп Каабаны уьст янына, бир янына чыгъарып бола. Аллагь берген шолай гючю болгъан Пайхаммарны. Тек о гючюн къолламай эди. Заманы гелмесе, тарыкъ болмаса, Аллагь учун болса тюгюл. О хабарны Руканатны хабарына гелген заманда гёрежексиз. Пайхаммарны гючю, къудраты нечик болгъан, Аллагь берген. Бир де къоркъуп къоймагъан. Бусурман адам бир ерден бир ерге, Маккадан Мадинагъа гёчегенде къоркъуп къойгъанмы? Валлагьи, къоймагъан. Къой гьали, шу маслагьат, шону этсем не бола деп Мадинагъа гёчген. Къоркъуп къоюп боламы, эки тавну Аллагь ону къолуна берген буса, ур, эки тавну ёкъ эт дей буса Макканы агьлюлерин. Бусурман адам даим Аллагьгъа аркъа таянмакъ булан гючю бола. Бу асгерден, тайпалардан, бу затлардан бир заманда да къоркъмагъан бусурманлар. Бир заманда да санав булан да, зат булан да оьтмеген бусурманлар. Шону къайда болсагъыз да, не ерде болсагъыз да, шо Аллагьгъа аркъа таянмакъ булан бусурман гючлю боладыр.